Thantlang peng holh lakah hin ka duh bikmi pakhat cu Pathian ni timi hi si. Kan nih hin zarhpini kan ti i anih nih cun Pathian ni ti an ti i a poimi belte cu Pathian ni ti ṭung bia kan phanh lo hi si. Nihin cu a min hrimhrim ah kanmah ni si loin Bawipa ni a si. Biakam Thar chan ah nihin bantuk ni cu a min ah Bawipa ni, the Lord's Day ti an ti cu. The Lord's Day ahcun an dihlak te Pathian biakinn an panh i Bawipa zanriah an hmang ṭi i Pathian thawngṭha bia thlarau tilrawl an i hrawm hna. Tuchun tuzan lei caan zongah MSCC Pathian turun vialte hna zong Bawipa nih amah Bawipa caah hmang i Pathian biakinn thiang nan rak panh khawh caah ka lawm tuk ti kha hmasa bik ah vun chim ta ka duhmi a si. Kan ṭhutnak zong kha a sau ngai cang i kannih cu thawng ka chim lai ah hin hla fung khat kan sa lengmang. A ruang cu nan mitkuh lai ti kan phan caah a si. Hla kan ngeih lo caah khan zaangfah tein kan dihlak tein kan dir lai i Bible ca kan rel ṭi hna lai. Bible ca kan i ken ko lai tiah ka zumh i tuchun i kan dihlak hmun khat te ah thlarau thazaang la ṭi u si ti i kan thlarau tilrawl caah kaa thimmi cu Johan Thawngṭha dal 20 le dal khat caang 15 in caang 19 tiang a si lai. Johan Thawngṭha dal 20 le dal khat caang 15 in caang 19 tiang kan theih zungzalmi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a thawh ṭhan hnu ah van a kai lai te i Simon Peter khan a ka daw maw tiah a tinak kong kha a si. Kan theih lengmangmi thlarau ti le rawl kha tuchun zongah i hrawm ṭhan hna u si ti ka duhmi a si. Johan Thawngṭha dal 20 le dal khat caang 15 kan hmuh cio cang lai tiah ka ruah. Kan dihlak hmun khat te ah kan rel ṭi hna lai. Rawl an ei dih hnu ah Jesuh nih Simon Peter cu a thawh i, Johan fapa Simon, hi hna nih an ka dawtnak hin na nih na ka daw deuh maw tiah a ti. A si Bawipa, kan dawt kha na hngalh tiah a leh. Jesuh nih ka tuufa tete kha cawm hna tiah a ti. Jesuh nih cun a thawh ṭhan i, Johan fapa Simon, na ka daw maw tiah a ti ṭhan. A si Bawipa, kan dawt cu na hngalh tiah a leh. Jesuh nih ka tuu kha cawm hna tiah a ti. Jesuh nih cun Jesuh nih cun Johan fapa Simon na ka daw maw tiah a ti ṭhan. Hoi Jesuh nih voi thum tiang na ka daw maw tiah a hal caah khan Peter cu a ngaihchia i Bawipa, nangmah nih zeizong vialte na hngalh dih. Kaan dawt cu na hngalh ko hen cu ti. Jesuh nih cun ka tuu kha zohkhenh hna. Biatak kaan chimh, na no lio ahcun nangmah nih na taisawm kha naa sawmh i na duhnak paoh ah na kal tawn. Sihmanhsehlaw na tar tikah cun na kut naa zo lai i midang nih na kut cu an ṭem lai i na duh lonak hmun ah khan an in kalpi lai tiah a ti. Hi bantukin Jesuh nih a chim tikah khan Peter cu zei bantuk thihnak in dah a thih lai i zeitindah Pathian kha sunparnak a pek lai ti kha a hmuhsak duh caah a si. Cun Jesuh nih ka zul tiah a ti. Kan dihlak kan ṭhu hna lai. Pathian sinah tawiten thla kan cam ta lai. A kan dawtu kan Pa, kan Pathian, a lianngan tukmi, a thiang tukmi, zeihmanh nih thiannak a tluk lomi, zeihmanh lianngannak ah a tluk lomi, tuchun caan ah hin Bawipa kan Pathian, santlai lo na fale tete nih nangmah cu kan in biak i Bawipa, na bia kan thiang i kan rat tikah hin kan rat hnawhchan taktak cu Bawipa nangmah nih na hngalh ko. Kan halmi tilrawl Bawipa nangmah na hngalh ko. Kan damnak si Bawipa nangmah nih na hngalh ko. Salm caṭialtu pa nih cun Bawipa nangmah cu thil pakhat te lawng lawng kan hal. Ka duhmi cu pakhat te lawnglawng a si ko, cucu ka nun chung vialte na biakinn thiang chung um le na thatnak kha khuaruahhar in zoh le Bawipa nangmah cu lam ka hruai tuah tiin hal kha si tiah ti bantukin tuchun han Bawipa kan khuasak kan tintuknak kongah kan inn kan lo kongah hal ding kan ngei lo. Khim le khah tein na kan cawm, na kan dawt lam na kan hruai cah Bawipa kan i lawm tuk, na min kan in thangṭhat. Thil pakhat te hal kan in duhmi cu Bawipa kan thian tuchun caan ah hin na fale kan i vialte hna nih hin a kan dawtu Bawipa nangmah cu kan nunnak in kan in dawt bik cem i Bawipa kan Pathian nangmah caah kan nun ve i Nangmah cu kan nunnak uktu le kan nunnak lam hruaitu Bawipa sawm ve kha a si caah tuchun ah Bawipa kan Pathian nangmah na biathiang lila thluachuahnak kan pek piak law na fale kan dihlak hi na muihmai kan hmuhter law kan theihter law na biakinn thiang chun kan chuah tikah Bawipa nangmah dawtnak he kan chuah i nangmah caan nun ding timhtuahnak he kan chuah i Bawipa nangmah kan nun lam hruaitu le kan nun mawngtu kan in chiah khawh nakhnga kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Zan thum chung hmunkhat te ah Pathian bia kan i ruah hna i a zan khatnak ah cun na thinlung Bawipa pe ti kha kan i ruah hna. A zan hnihnak ah cun na pum Bawipa sinah pe ti kha kan i ruah hna. A zan thumnak ah cun naa lawmhnak Bawipa sinah pe ti kha zahan zan ah cun kan chim i cu vialte a funtomtu bantukin tuchun ah hin kan i ruah hna lai. Dawtmi le pa le nau hna, Pathian hi kan herh deuhdeuh ti hi chim ka duh. Kan herh deuhdeuh nain hnu kan chit deuhdeuh ti zong hi chim ka duh. Kum khat a voi khat te program nan ngeihmi ah hin rianṭuanmi kan si lo ahcun zarhpini le ni sawhsawh le zarhpi zan zong hi aa dan awk a si lo. Nanmah lawng nan si lo, kan si cio. Pathian a herh hmanh aa hngalh lomi kan tam chin lengmang hi. Tuhnu kum 20 30 ah hin nihin i Bawipa caah kan nun kan caan kan sian lo ruangah hin hmailei ahcun kan thinlung a kuai te lai. Fanu fapa Pathian theih lonak in kan thinlung a kuai te lai. Atu zong thawngpang kan theih Indianapolis ah kanmah Laimi ka nu le chung zong a si lai tiah ka ruah. Meithal in anmah le anmah an i kap ṭhan. Hmailei ah kan ton lengmang dingmi cu Pathian he kan i hlat ahcun cucu kan tong chin lengmang te lai. Pathian he kan i hlat ahcun kanmah le kanmah zong kan i hlat deuhdeuh te lai. Nizan a donghnak te hika hmun ah hin cabuai pakhat te kan kulh i kan kut kan i sih i thla kan cam. A rami nih cun nan theih lai. Hmasa deuh ahcun cabuai kan neih, ceunak kan neih, kan neih deuhdeuh tikah pakhat le pakhat kan i naih deuh. Cu cabuai te le ceunak te cu kan hlat deuhdeuh, kanmah le kanmah kan i hlat deuhdeuh. Bawipa kan hlat ahcun unau cinglo chan zong kan i hlat chin lengmang lai. Peng khat le ram khat zong kan i hlat chin lengmang lai. Dawtnak ti a zor lai. Daithlan ko hin um hlah usih ti hi tuchun ah hin sawm kan duh hna. Tuchun ah hin kan dihlak in thil pathum te i cinken awk fawi in tlangtar pakhat si loin atu kan vun relmi Peter le Bawi Jesuh Khrih bia an i ruahnak chung hin Bawi Jesuh Khrih nih Peter siter a duhmi kha kannih zong si ve u si law ti a kan duhpiakmi catlang pathum bantukin chim ka duh. Pakhatnak cu love Jesus most. Bawi Jesuh Khrih na nunnak ah zeizong vialte nakin daw bik. Mah cu a zan khatnak kan chimmi kan thinlung Bawipa pek cu a si. Bawi Jesuh Khrih kan dawt bikmi kan nupi nak zong dawt deuh a hau i kan inn kan lo nak zong dawt deuh a hau i vawleicung singun chawva vialte nak zong an dawt deuh a hau i cuti a si lo ahcun voi tampi cu kan truck pakhat hi Bawipa nakin kan dawt deuh ko lai. Voi tampi cu kan inn kan lo Bawipa nang kan dawt deuh ko lai. Ṭihnung tuk cucaah love Jesus most Bawi Jesuh Khrih daw bik ti tu chun ah pakhatnak kan chim lai. Pahnihnak ah live for Jesus Jesuh ca nung ti kan chim lai. Na inn ca sawsawh nung hlah, na lo ca sawh nung hlah, na fanu na fapa ca sawh zong a nung fawn hlah. Jesuh ca nung. Jesuh ca nun ding in Bawipa nih an ser. Jesuh ca nun ding Bawipa nih an khamh. A pathumnak ah kan chim ṭhan laimi cu let Jesus drive your life. Na nunnak ah Bawipa nih in mongh dingin Bawipa kha nawl pe. Pakhatnak cu love, pahnihnak cu live, pathumnak cu let philh hlah usih. Na nunnak steering na mongh, nangmah na mongh ahcun na nunnak kha steering kha nangmah duhnak ah kal lengmang ko. Motor chuak lai tuan na, na mongh lai i na duhnak ah khan motor mongtu na si caah na kal ko lai. But let Jesus drive your life. Let Jesus life your family. Na nunnak kha Bawipa bonghter. Na family kha Bawipa monghter. Let Jesus drive your church. Na Khrihfabu hi Bawipa Jesuh Khrih mawnghter. Peter, na no lio ahcun nangmah duhnak khan na duhnak hmun poah khan na kut naa zo i na kal sihmanhsehlaw a hnu ahcun si ti lai lo. Na duh lonak tu ah khan na kut ṭem in kal si cang lai na tar tikah cun. Bawipa ca sunparnak na pek cang lai. Na nunnak pek tiang an thihnak tiang Bawipa sunparnak pek lai ti kha Bawipa nih a chimmi kong kha tuchun ah hin hmunkhat te thazaang thar la ṭin hau selaw ti ka duhmi a si. Our daily bread timi khi a rel lengmang mi nan um lai i Our daily bread timi cu vawlei cungah Khrihfami vialte hna nih nifate January ni khat in December ni 31 tiang rel lengmang ding i an chuahmi a si i voikhat chuah ah hin nifatin te hi million 60 khopi lengmang an chuahmi si. A fawinak ka chim si ahcun thlakhat caan an chuah i January ni khat in ni 31 ca tiang, February ni khat in February ni 31 ca tiang an chuah lengmang i voikhat an nammi paoh hi million 60 lengmang i an nammi a si i minung tampi hna nih thazaang an i laknak Pathian bia phuannak cauk pakhat a si. Mah cucu a rak chuahtu pa cu M.R. Dihan timi Dr. M.R. Dihan a si i atu i Michigan Detroit khua ah khin medical doctor minthang ngai a rak si. Sibawi thiam, sibawi sang a rak si i clinic zong nganpi a ngei i nuam ngai in American ram ah upper class in a phone a ka chim a ṭhet sign duhtawk a rak nungmi pa a si. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak taktak a rak pemh lo i zudin tete a rak hmang i sibawi pakhat a si ko nain pawfahnak in celh loin hospital a phan. Sibawi nih zu va din nih mi a damhtu pa nih sizung i va kal cu ningzak ngai si cu mu. Cu lio ahcun Pathian i nunnak a fak pin bia a chim tikah aw zia nun pei kaa palh ko hi, kaa thimmi pei kaa palh ko hi, ka duhmi pei kaa palh ko hi, ka zulhmi pei kaa palh ko hi, ka nunnak a uktu pei kaa palh ko hi a ti i Pathian sia thla a cam i Bawipa nunnak damnak ka pe, ka nunnak nangmah ca ka hman lai, nangmah ca ka nung lai a ti i a chuak i Western Theological Seminary timi ah cu sibawipa cu cu tluk sibawipa cu a chuak i Bible sianginn a kai. Pastor a ṭuan, professor a ṭuan. Cun hua cun thla cam i radio Bible class timi hlan lio ah cun atu bantuk in telephone dangdang rak um lo caah radio in thawng chimnak timi a thawk i cu a vun zultu ahcun cu a thawng chimmi te cu nifate thlarau ti rawl ca tiah ti i cauk in a chuah i mah cu ministry cu a derh i nihin ni tiang vawleicung ah minung tam bik Khrihfami vialte nih vawleicung ramzal ram 50 ah mah cu our daily bread timi cu an nam zungzal nihin ni tiang a thih hnu zongah a nungmi cauk pakhat Khrihfa rianṭuannak pakhat a si. Dr. Dihan nih a chimmi bia pakhat te cu pakhatnak kan vun chim ka duhmi si. To come to Christ cost you nothing. Jesuh Khrist sin in na rat tikah hin zeihmanh a man pek a hau lo. Free of charge. A lak te a si. Bawipa nih ka sinah ra law, ti le rawl zeihmanh a ngei lomi hna, tangka hmanh a ngei lomi hna ka sinah ra law tiah kan ti i it doesn't cost anything. To follow Christ cost you something. Asinain Bawi Jesuh Khrih ka zul cang lai na ti si ahcun zeimawzet na pek a hau. Nangmah sungh ve loin, nangmah pek ve loin Jesuh zulh khawh a si lo. A nolh ṭhan, to serve Christ will cost you everything. Bawipa cu a rian ka ṭuan lai na ti taktak a si ahcun it's cost everything. Na zeizong vialte kha a herh cang. Man lo in a ngah lo a ti. Jesuh si Khrih na rat ahcun lunglawm tein man lo tein ra an ti. Jesuh na zulh ahcun it's cost something. Jesuh rian ka ṭuan taktak cang lai ne ti ahcun it's cost everything a ti i cun a sibawi rian ṭuannak zong cu a chuahtak bak, a sining vialte kha a kaltak dih. Bawipa rian zakhat zakhat a ṭuan tikah cun nihin ah vawleicung mi vialte minung million tampi caah a nunnak Bawipa nih a hmanmi ah aa cang ti kha kan hmuh khawhmi si. Kan theih cio bantukin Peter cu zeitluk in dah Jesuh he aa naih tein an um. A taktak ahcun Bawi Jesuh Khrih an thah lai i voi thum tiang a hlawt zong hi Jesuh a dawt tuk cah khin dawk a hlawt cu. Daw hlah seh kal zong khi a kal ngam hnga lo, a neih zong neih ngam hnga lo. Zeicahtiah kha chan lio dirhmun khi va phan u sih law mi vialte hna nih Jesuh an vun huat i Judah upa vialte hna le Rom ralkap vawleipi rak uktu vialte hna nih a kong ah harnak pek ding a si lio caan i Jesuh va zulh cu a har tuk ve. Asinain a thli te a zulh peng. Ka bawipa cungah zeidah a tlung hnga a ti. Ai hi pa hi e Jesuh a rak zultu kha si ve ko e a aw cawi hrim Galilee aw cawi si e kan aw cawi ha khat lo cu mu senthang cio cio hmanh ah dawkaw khuapi aw le surkhua aw kha lo cu aw sakta aw chinchin cu a dang tuk cu Kali aw le Juda Judea lei ram peng aw kha khat ve to Kali mi kha si ko e an ti a theih zong ka thei bel lo aa pheh bak kha mu Ar voi thum a khuang ti cu kan dihlak kan theihmi a si. A Bawipa Jesuh Khrih vailam ah an tah cang tikah a lung a dong ve. Judea ram Jerusalem khua i Bawipa an thahnak in chikkhat te a thaizing kip tu in nga a tlaih tawnnak hmun Kali rili ah cun a kir ṭhan i Peter hi misifak cu a si lai lo an ti. Israel ram zong han Peter inn a si lai an tinak hmun an kan va kal i hika hi a inn a si lai ti an timi cu a rawk cang nain mah cu inn i an rak sak dan a rak rawkmi a tung le a lung an phunmi le a velchum zoh tikah kanmah bantuk sifak si dawh si lo mirum miza si dawh si cu lawng si loin nga a va tlaih tikah khan amah kha nga tlaih i a paw cu a cawmmi sawh si loin nga tlaih zong ah khan midang kha hlawhfa a va char kho i phundang ka chim sian nga tlaih company a ngei kho i midang a rak sawm khomi zong a si tikah aw zei ti awk ṭha ka bawipa ka zulhmi cu zeihmanh santlai lo pei si cang ko hi a ti i cu a nga tlaihnak ah cun a va kir i sihmanhsehlaw Bawipa nih a dawtnak kha a ngan tuk caah a hei dawi a hei dawi i cu nga a tlaihnak hmunhma te ahcun Galilee kam ahcun Peter cu Bawi Jesuh Khrih nih bia a halnak kha tuchun i kan relmi kha a si. Mi hi Jesuh Khrih nih Peter kha na ka daw maw tinak hmun hi nihin ni caan tiang hi Galilee kam te ah biakinn pakhat um i cuka hmun ahcun keimah zong thla ka va cam ve. Peter, hi hna nih an ka dawtnak nak hin na ka daw deuh maw? Peter na ka daw maw? Peter na ka daw taktak maw? A ti bantuk hin keimah thinlung zongah a Bawipa vawleicung suingun chawva thil rei in lo minthannak zeizong vialte nak hin na ka daw deuh maw? Na ka daw taktak maw ti hi Peter lawng a hal lo keimah zong a ka hal ve tiin cu ka thlacam lio cun keimah pumpak nunnak zongah bia ka hal ve mi a si. Zanriah an ei dih ah khan tiah a ti i nga an rak cheh lio pi ah khan Bawipa Jesuh Khrist cu sin a va phan i nga tlawmpal kha ka peu tiah ti an pek i amah nih maw changreu a put hnga Bawipa zanriah a pek hna lio i rawl a rak pek hna bantuk Bawipa zanriah a rak pek hna bantuk khan cu changreu le nga cu a cheu i a zultu cu a pek ṭhan hna. Mah cucu chim duhmi a ngei, a sawsawh i tuahmi si lo. A thih lai zan lanhtak puai an i hrawm lio ah khan tuchun zong kan hman laimi Bawipa thi le sa kan hmannak hnga ding ca Bawi Jesuh Khrist cahtakmi. Hihi keimah philh lonak ah run hmang tawn u tiah a timi hna cu hi nan ca ka khuaimi ka pum a si, hi nan ca ka thletmi thisen a si. Nanmah nih zungzal nunnak Pathian ro nan co khawhnak hnga ding caah keimah tu nih a man kan pekpiakmi hna a si, kan cawknak hna man a si tiah a timi kha nithum nili te a rauh ahcun an philh i kaa dang ah an kaltak tikah Bawipa Jesuh Khrih a voi hnihnak Bawipa zanriah a pek hna ti khawh a si. Kha Bawipa zanriah ei awk sawsawh kha a pek hna si loin an ca khamhtu a sinak, an ca nunnak a sinak kha remind a tuah ṭhan hna nak kha a si. Ka thihnak hi kan chimh lengmang ko ṭung hna. Ziah ka thi lai, an ka rawi lai, vailam ah ta ka si lai, in thum ka tho ṭhan lai tiah ka rak in ti ko ṭung hna. Ziah nan philh? Hi ka thihnak hi keimah sual ruangah a si ṭung lo. Rom ralkap ṭhat lo sawh ruang zong a si ṭung lo. Nanmah ca ka khuaimi, nanmah ca ka thletmi thisen bak a si cu ti kha hngalhternak hnga ding caah changreu le nga kha Bawipa nih a pek hna i cu a pek dih hna cun Peter kha bia a hal. Pakhatnak a halmi cu Do you love me more than this? Hi hna nak hin na ka daw deuh maw ti kha si. Mah hihi a Greek holh in vun leh thal lengmang ahcun a sau tuk lai caah this timi fangte hi Greek holh cun thauthon an ti i Mirang holh in this ka ti si ahcun minung maw thilri maw ti a fiang lo. This ka ti ahcun khi ṭhutden khi a si kho men. This kan ti hna sin mah minung khan an si kho men. Cucaah Jesuh khin a zei khin dah a kutdong in a sawh men lai i Do you love me more than this a ti tikah hin a zultu dang a minung pahra lawng an tang cang si kaw Judas um ti lo tikah kha a zultu pahra hna kha sawh in maw hi a zultu pahra hna nak hin Peter na ka daw deuh maw ti maw sing ha asiloah Peter le hawile nih nga an tlaihnak an sur le an lawng le an khuasak an tintuknak kha zoh in Peter khi hna khi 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 na pawcawmnak thilri inn le lo ca i na pawcawmnak kha ding ca i na tlaihchanmi pawl hna nak khin na ka daw deuh maw ti dah si hnga ti hi scholar pawl zong nih fiang tein an hngal kho lo. Si dawh ngai a lomi cu Peter na pawcawmnak, na tangka hmuhnak, na sipuazi, nangmah nunnak hnga ding caah, nangmah ca ṭha dingah naa timi, keimah ca nuamhnak, keimah ca miaknak, keimah ca khuasak tintuknak, keimah ca hlawknak ah na rak timi thil hna nak hin keimah hi na ka daw deuh lo maw ti hi Jesuh khin a halmi a si bik lai ti hi a tam bik nih an zumhmi a si. Cucaah pakhatnak ah ka han chim ka duhmi si kan ti si ahcun Bawi Jesuh Khrih hi zeizong vialte nakin kan daw deuh maw ti hi pakhatnak ah hal kan duhmi ve hna a si. A pakhatnak a halmi te hi a pahnihnak a phuthumnak a halmi zong aa khat lo. Peter, hi hna nak hin na ka daw deuh maw timi hi hna nak hin timi te aa tel. Keimah te ka vun i siter. Motor ka mongh lio ah maw, a sio tiva kam i nga ka va sio lio, nga ka va tlaih lio ah maw, Bawipa Jesuh Khrih kha ka sin ah ra selaw, a Bawipa, na nunnak hi ṭha tein i check tuah, na nunnak tuanbia i check tuah. Na ka daw maw tiah ka ti selaw, Bawipa kan dawt ka ti hrimhrim lai tiah ka ruah. A dawt zong ka dawt bak fawn ko tiah ka ruah. Asinain a Bawipa, zeidang thil vialte nak hin na ka daw deuh maw? Na khuasak na tin tuknak na hei ruahnak te hna, na ṭen tuk huamnak te hna, na cacawnnak le na PhD le kungtaih kha tian hei timi te hna, na motor ka na inn na lo singun chawva na bek a khong i phaisa tampi ngaih khawhnak na duhnak te hna nak khin keimah duhnak hi biapi deuh na chia maw, na ka daw deuh taktak maw ka ti sehlaw, lungthiang te ka hun i ruah ahcun Bawipa khi hna nak khin kaan dawt deuh ko ti hi kaa harh men lai tiah ka ruah. Peter nih a leh tik zong Bawipa khi hna nak khin kaan dawt deuh ti a telh bak lo hi a mak ngai. Bawipa kaan dawt cu na hngalh ti tiang si. Cu lawng siam Bawi Suk nih na ka daw maw ti a hmanmi ah Greek biafang a hmanmi cu a ka phao timi Greek holh ah ka pe dawtnak thiang Pathian dawtnak bantuk a tlingmi dawtnak na ka daw maw ti. Peter nih a hei lehmi Bawipa kaan dawt cu na hngal tiah timi cu phileo timi hawikom u le nau i dawtnak biafang kha hman. Dawtmi le Paul nau hna, tuzan lei caan ah hin hal kaan duh ve hna. Bawipa nih hin nangmah cio te kha tuchun ah khan bia vun i halter tuah. Tuchun kan i ruahmi Baibal cacang hi biahalnak Baibal cacang a si hi. James pa, Esther pa, na nupi, na fale, na inn, na lo, na rian na kung taih kha zeizong vialte ca i na thazaang na hei chuah he tiah rian na ṭuan i naa zuam tuk khin keimah caan thazaang na chuah naa lawm ve maw, na ka daw ve maw tiah kan ti selaw Bawipa kan dawt deuh bak te timi pei dah kan si lai tu chun ah hin hal kan duhmi hna a si. Asinain kannih nih tah bia vun hal ve tuah usih. Bawipa a si ahcun zeizong vialte nakin na ka daw deuh ve kun maw tiah Bawipa kha vun hal ve tuah usih le in. One two three in hal hau loin a chim laimi cu ka fa kan dawt deuh cu na hngalh ko cu ta a kan ti bak lai. Ziah a kan ti lai lo. Kan Khrihfa hlabu 207 khi Robert Havergal timi nungak nute nih a phuahmi hla a si, a ṭialmi biazai a si cucu hla an hun sermi a si. Mah nute hi voikhat cu Khrihfa museum pakhat ah an kal i Bawi Jesuh Khrih kong museum an tuah i annih cu museum timi cu a dotdot tein Bawi Jesuh Khrih kha a kum ning tein a ṭhan ning tein a tuanbia an ṭialnak a si caah khaan khat ah kal i Bawi Jesuh Khrih a chuah hlan i prophet pawl nih Isaiah te hna nih ngaknu pakhat a hrin lai ee ti an rak chimnak kong kha a phan. Tlawmpal a kal ṭhan i Bawi Jesuh Khrih a chuah lai i vancungmi a vung langhnak le Mary le Joseph sin i kha fapa na pawi lai min Emmanuel na sak lai tinak kong kha an vung phan. Hmanthlak he catial he Bible ca he a hmuh. Tlawmpal ah biakinn chungah a nu le pa nih an chuahpinak, cu dih cun Bawi Jesuh Khrih tipil innak, cu dih cun Bawi Jesuh Khrih nih vancung pennak thawngṭha chimnak, Galilee le kam hrawng i thlichia ti le daihternak, duhsah duhsah tein a kal lengmang i a donghnak ah Pilate nih Bawi Jesuh Khrih bia a ceihnak hmun kha a phan. Bawi Jesuh Khrih cu misual an ṭhutternak hna ṭhutden ah an ṭhutter. Misual hna bia an ceihmi hna thil an hruktermi thil an hrukter. Misual hna biaceihtu Pilate nih Jesuh cu bia a ceih i sual a hmu lo nain that ko, that ko an ti ruangah a kut aa ṭawl i vailam cung thah dingin a donghnak bik cem bia a chahnak le cu nih cun Bawi Jesuh Khrih cu vailam ah an tah i cu vailam an tahnak hmun ah cun a kut thir an khenh i a ke thir an khenh i a lu ah hling luchin an chinh i vailam tahnak sersetnak he an thahnak kong kha a phak tikah a thinlung a tawm tuk i a zal tein catlap aa lak i cafung aa lak i biazai pakhat a ṭial. Cu a ṭialmi cu kan Khrihfa hlabu 207 a si. Amah nih Bawi Jesuh Khrih kong a hun ṭialmi si lo khin amah kha Bawi Jesuh Khrih a hun i cang i Robert Harvard kaltu kha Jesuh nih bia a halmi le bia a chimhmi pungsan in a ṭial. Nang cah keimah ka thi, ka thi nang cah ka thlet. Nangmah kha kaan tlanh i nun ṭhannak kha kaan pek. Nangmah cah ka lu ka hlo, kei cah zeidah na hlo? Jesuh nih khan Harvard kal kha vun timi ka fanu, nangmah caah keimah ka thi. Hi vailamtahnak cun ka thit a suang a luangmi le ka kut le ka ke thian khenhmi hi nangmah na kut in sualnak na tuahmi le ṭhatlonak hmun na kalmi le ka hnakfai in chutmi nangmah thil tho na tuahnak na sualnak ruangah a si. Ka pa umnak inn ṭha, vancung a ceu umnak, vawlei ka um lio ah a zapi ka chiah ta. A dihlak in ka chiahtak cang, zeidah nang na chiahtak? Nang ca tam ka huah holh chim khawh lo tiangin hell in nang khamh awkah fak bikmi kha ka in. Nangmah ca a tam ka huah, kei ca zeidah na huah? Vancung ka umnak in khamhnak dawtnak kan put. Tlanhnak a man loin ka dawt sual thlahnak he nangmah ca laksawng ṭha ka put, kei ca zeidah na put? Mah cu te cu a ṭial i biazai te cu a ṭial i inn ah a ṭin i mei a to i a vun rel i a za cang a ti i meiphu a ka hlonh a ti i meiphu a hung liomi nih khan a choih i khi van pangkam ah khin a um i a pa nih mah catlap te cu a lak i a zoh tikah a ṭha tuk, aa dawh tuk i vawleicung hlaphuah minthang pa Philip Bliss timi pa sinah a pek i Moody a bunh i atu i kan Khrihfa hlabu 207 nang cah keimah ka thi, ka thi nang cah ka huah ka thlet, nangmah cah ka lu ka hloh, kei cah zeidah hloh timi hla khi a si. Ka chim dum cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi Bawipa kei tah na ka daw deuh maw zong vialte nang tiah ti ning law vancung ka pa umnak inn vialte ka kal ta, Pathian ka sinak ka uah ka faihnak ding vialte zong vialte thil te kho tu ka sinak kha vailam cung i thahmi sinak dirhmun tiang ka hlawt tak dih. Keimah ca tanhmi ngei lo nangmah cu laksawng thak ah kan put dih cang ai ka fa, nangmah belte nih tah zeidah kei ca na put tiah kan ti lai. Zeizong vialte nakin Bawipa na daw deuh maw? Tuchun ah hin sawm kan duh. Love Jesus more than you love anything else. Zeizong vialte na dawtnak nak hin Jesuh daw deuh tuah. Nunnak ngei lomi na ṭhap te hna, na inn na lo te hna na dawtnak Jesuh daw deuh tuah. A rawk ral kho lo singun chawva cai he tiah kan ṭuan lengmang nak hin Jesuh ca ṭuan deuh ve tuah. A phu deuh dakaw. Pahnihnak, live out for Jesus. Bawi Jesuh Khrih caah nun ding kha a si. Voi thum tiang Peter nih Bawipa kan dawt, kan dawt cu na hngalh ko a ti. A voi thumnak tiang Jesuh nih atu le tu a nolh ṭhan a si kan ti si ahcun na ka dawt a si ahcun ka tuu kha cawm hna, ka tuu fa tete kha zohkhenh hna tiah Bawipa nih a ti. Minung nih cun Bawipa na ka dawt si ahcun sian kan dawt si ahcun zeidah kan pek lai tiah ka hal selaw zei khi dah ka hei hal hnga? Vawlei cungah ka duh bikmi inn lo maw, tangka maw, ka thih hlan lo zeihmanh thamphang lo i mirum sinak ding ca maw, kanmah cun kan hal men hnga. Jesuh Khrih tu cu si lo. Kan dawt bik tikah a kan halmi cu amah ca pakhat hmanh a si hoi lo. Ho ca dah a si? A tufa tete, a Khrihfabu, amah a zumtu Pathian fale hna tete nunnak pek le minung tampi kha amah zumtu i chiah kha Bawi Jesuh Khrih nih a kan fialmi a si. Phundang ka chim si ahcun Jesuh ca i nun cu Khrihfabu dawt a si ve ko dakaw. Voi tampi Laimi kan Khrihfa sinak ah hin Jesuh kan dawt kan ti ṭung dakaw Khrihfabu kan dawt khawh lomi ka khuaruahhar cu. Peter na ka dawt si ahcun ka tuu fate cawm hna, ka tuu zohkhenh hna a ti ko cu. Voi tampi Pathian dawtnak kan theih deuhdeuh kan ti dawk Khrihfabu ngaihchiatter poi a kan chiah lo cu a siawk a si hnga maw? Bible ca he a kalṭi kho hnga maw? Bawipa kan dawt taktak a si ahcun Pathian tuurun fale hna caah zohkhenhnak le cawmkennak hnga ding caah kan tuah khawh tawk te tuah kha si ko. MSCC Pathian tuurun fale hna Bawipa ka dawt tiah nan ti zeitin dah Bawipa dawt lang cu nan langhter lai? Zarhfate Khrihfabu te i kan va zuam theng lo zongah ah pastor te thawng na chimmi cu zei theng a si lo kan ti zongah aw Bawipa inn a si, Bawipa ni a si tiah lungput ṭha te, toidor te he, pumpek te he zarh fatin te turun chan rat zong hi Bawipa na dawtnak a si ve ko dakaw. Hi Pathian Khrihfabu nih a rian a ṭuan khawh nakhnga ding caah, a ṭhawn khawh nakhnga ding caah Bawipa nih aan pekmi suingun chawva Bawipa sin na hmuhmi kha amah rian ṭuan nakhnga ding caah siang te na pek zong kha Bawipa dawt a si ko dakaw. Rianṭuannak a phunphun Khrihfabu chung ummi chungah nian zong tampi kan chim cang. A liannganmi thil theng lawng i va uar khi a si awk a si lo dakaw. Atu bantuk zarhpi ni minung kan tam caan i pulpit cung i friend worship nuam ngai hruai tiang lawng khi Pathian rian a si lo dakaw. Siaza Thawng Cin a chim tawnmi cu friend worship a hruaimi zong hi kan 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 i ralrin hau ti. A cheukhat American Khrihfabu tampi an prayer worship hruaitu kit a tumtu hna hi kitan tum dih prayer worship khin leng an chuak i a dih lai hla kan sa lai ti biang an chung a lutmi hna kan um e ti amah chim si si lo ka thei lo. Pathian dawt taktak biatak loin na tuah ahcun zeihmanh san ti lo. Bawipa dawtnak taktak te he na ṭuanmi rian cio kha ṭha tein na Bawipa dawt a si ko dakaw. Project ṭha ning cang te kan hmuh khawh i lunglawm tein kar kan hlan khawhnak hnga ding caah thatho tein thla kan sak khawhnak hnga ding caah kan tuahmi thil te zong Bawipa ca i tuah a si ko dakaw. Bawipa ca siseh ti na tuahmi thil paoh cu vawlei cung a lian ngan bikmi an si zungzal. Bawipa ca i nun hi a miak bikmi vawlei cung a si ti kha zeitik hmanh ah philh hlah. Pathumnak ah Peter vei maw na no lio ah cun Na no lio ahcun nangmah nih na taisawm kha naa sawmh i na duhnak paoh ah na kal tawn. Neos na kal lio, na no lio, na thazaang um lio le keimah ca nung ko ning timi thinlung na rak ngeih lio ah khan cun na duhnak, naa tinhnak nangmah theos nangmah duhnak te ah khan na nunnak na hman tawn. Sihmanhsehlaw na tar tikah cun kerasko timi tar tik nangmah le keimah kan i pehtlaihnak kha zakhat zakhat a ṭhawn i keimah ca in na va nun te tikah khan cun midang tu nih na kut khan ṭem lai i na duh lonak hmun ah khan an in kalpi lai. Bawi Jesuh Khrih nih na nunnak ka mawngh taktak tikah cun nangmah duhnak khan na kal kho ti lai lo. Keimah duhnak tuah khan na kal cang lai tiah Bawi Jesuh Khrih nih a ti. Peter cu cu Bawi Jesuh Khrih nih a dawtnak a langhter hnu ahcun Pentecost ni ah Bawipa nih a lak a cawn a chimh hna bantuk tein biakinn chung tein Pathian Bawipa dawtnak an hngak i Pentecost ni ah Thiang Thlarau nih an nunnak a vun tongh hna tikah cun voikhat te thawngṭha chim i minung thongthum tipil an ing. Jesuh Khrih an zumh. Amah ṭhawnnak si hnga maw, amah thiamnak si hnga maw? A phungchimmi content pawl hi tam lak te an chim an ṭial. Phungchim ṭhapi khi si lo dan Bawipa nih a dawtnak ruangah Bawipa nih a nunnak a hman ve ruangah mah vialte si tikah nuam tein pastor ka ṭuan lai i nuam tein ka um ko lai ti si maw si hlah. Bawipa nih Rom khua lei ah vawleipi a rak uktu siangpahrang Caesar siangpahrang umnak Rom khua tu ah khin va kal law ka ca nunnak na pek a hau a ti tikah cun Joppa khua aa thawh i Jerusalem ah sorry Rom khua lei ah cun thawng chim ah kal. Israel kan tlawn lio ah hin biakinn hi tam taktak an sak biakinn lian ngan ngan kan kan zoh hna i cu biakinn vialte kan zoh hna hnu ah kan tlun lai nawn ah Joppa khua biakinn ah kan va kal. Kan tourist guide nu nih a kan halmi cu atu i biakinn nan zohmi vialte hi nichuah nitlak chaklei thlanglei khoika dah hoih nan thei maw a kan ti. Mi ram ahcun nichuah nitlak chaklei thlanglei theih zong a har ngai cu ah mitlen zong khoika nichuah nitlak ti ka thei lo. A kan thei bak lo kan ti i nan hmuhmi biakinn vialte kha nichuah lei a hoih dih a kan ti. An sak tikah hin nichuah lei hoih ding in an sak an ti. Zeicahtiah Israel mi hna nih biakinn timi cu nunnak a hoihmi Bawipa lei nichuah lei hoih ding si an ti caah nichuah lei hoih in an sak dih. Asinain hika Joppa khua biakinn hi zoh u law ni a vun tla dengmang khoika lei dah hoih a ti. Mediterranean rili lei kha hoih i aw nitlak lei a si lai kan ti. Zeicahdah nitlak lei a hoih tiah kan hal. Kan hngal lo kan ti. Peter kha hika hmun bak hin aa thawk i hika hmun bak hin Rom khua lei ah thawngtha chim a kal ruangah khan Peter an hoihter i mah hi biakinn lawnglawng hi nitlak lei an hoihternak a si. Peter kha hika hmun aa thawh i Rom khua khan bishop a va thawngtha va chim i tlun ti lo voi khan man kir ti lo Rom khua va thih ve caah Peter philh lonak an sak caah mah biakinn lawnglawng hi Peter hoihnak Rom khua lei ah nitlak an hoihternak si a kan ti. Ah, a si tak ma cu kan theih bel ṭung lo kan ti. Rom khua cun Peter cu a va kal i ṭihnunnak hmun ah cun a kal. Jesuh thawngṭha a chim. Rom siangpahrang inn chung i bawi tlang taktak pahnih an nupi le nih Jesuh Khrih cu ka khamtu le ka bawipa a si ti an ti bak ko. Ah, Sifak santlai lo hna, mi nih nam neh mi hna lawng nih dara Mah cu bantuk cun zumh tawn an tiah Rom siangpahrang an zumh tikah Rom siangpahrang pa a thin hung tuk i cu a chimtu hna pa Peter timi cu khoika dah um ka thah lai. Zumtu pawl nih khan Peter na nunnak himnak ha ding caah kal ko, nangmah lo cun kan si kho lai lo, an thah ahcun cucaah cun zaam ko an ti. Rom khua in Peter cu a chuak i ka zaam lai a ti. Cu lio ah cun lampi ah Bawipa Jesuh Khrih a ton. Bawipa Jesuh Khrih nih a thlarau in Peter cu a run ton i Peter nih Bawipa Jesuh Khrih cu bia a hal. Domini qua vadis. Anmah Latin holh a si maw? Domini qua vadis. Lord, where are you going to? Khoika dah na kal lai? Domini quo vadis. Kan Bawipa Jesuh Khrih a leh ṭhanmi cu Iu Romam Etherium Crucifigi Latin holh ṭhiamṭhiam si. Iu Romam Etherium Crucifigi. Rom khua ah a voihnihnak vailamtah inn ṭhan dingin ka kal lai. I'm going to Rome to crucify again. Rom khua ah vailamtah ṭhan ding ka kal lai. Vailamtahnak kha na kaltak caah keimah tu ka va kal lai ta voi hnih vailamtah ka inn ṭhan ko lai tiah Peter ti tikah cun aw Bawipa a hna tla lo hi ta keimah nun himnak hnga ding caah keimah duhnak ah ka nunnak kaa mong ah ka kal mi hmaan ti lo hi ta Bawipa nih pei hi thihnak chung sunparnak pekter a ka duh ko hi a ti i Rom khua cun a va kir ṭhan i an tlaih taktak i thah sawm in si loin vailam tahnak in kan thah lai an ti. An kan chimh tawn kha an thah lai tiah Peter nih ka bawipa kha a tung in keimah ca vailam tahnak ah an thah cang. Kei cu ka bawipa bantuk a tung te tah ding hi kaa tlak lo caah ka bing telet in vailam ka tah ko u te request a tuah hna i a bing telet in Peter cu vailam an tah Rom khua ah a thi. Cu Peter vailam an tahnak hmunhma te bak ah cun hin ah hin vawlei cungah a lianngan bikmi Saint Peter biakinnpi nihin ah a dir i vawlei cung biakinn vialte lakah a lianngan bikmi le minung tam bik nih an va zoh i dollar million an hmuhnak hmunhma cuka hmun cu aa tuah i Peter Jesuh thawngṭha chim ruang an thahnak hmunhma cu vawlei cungah Jesuh thawngṭha chimnak lakah a lianngan bikmi center hmun ngan bik ah aa tuah. A nunnak kha Peter a monghter, sorry, a nunnak kha Bawi Jesuh Khrih a monghter caah Peter nih a nunnak kha mah nih a mongh lo caah a nunnak kha Bawipa nih a sunpar lianhngannak kha ding caah a hman. Cutikah Bawi Jesuh Khrih in Peter a donghnak bik a chimmi cu follow me rak ka zul ti si. A rak zulh cang, kum thum chung rak zulh cang. Atu cu Peter nangmah ka hmai ah kal lai cih. Hlan lio zong a vailamtahnak cung ka thi lai, mi nih an ka thah lai. Ni thum nu ka tho lai ti khan na ka kalpi i Bawipa cu bantuk cu na cungah tlung hlah seh na ka ti ah khan Satan get behind me kan ti kha. Satan ka hmai ah kal i tim hlah, ka hnu le kal ka rak in ti kha. Atu zong hi nangmah hmai kal hlah, keimah hmai ka kal lai, nangmah tu nih ka zu. Phundang ka chim sen, na nunnak hi keimah nih ka mongh lai i keimah mongh ni motor ka tu hi nang cu i cit ko. Nangmah nih mongh in na duhnak poah keimah ka kalpi hlah, keimah tu na nunnak hi ka mongh lai i ka hnu lei hin kal ko, tiah Peter a ti. Peter nih Jesuh a zulh taktak i nihin ahcun vawleicung milian ngan vialte lakah milian ngan bik Bawipa nih a nunnak a mongh ruang i Bawipa nih a hmanmi Peter a si ti kha vawleicung tuanbia zongah kan hmuhmi a si. Dawtmi le pau le nau hna, Jesuh Khrih dawt kan timi, Jesuh Khrih zulh kan timi hi is cost something. Man lo a ngah lo mu. Fawi tukin Khrihfa si kan i tim sual maw? Dawtmi tampi lakah khin Bawipa khi sawmnganak sawmruknak zakhat tlak hrawng kan dawtmi a si maw? Voi tampi ka ruah tawn. Kan Lai thil zun khat tluk men Bawipa hi kan daw maw ti ka ruat tawn. Kan nunnak han kan dawtmi hi pakhat hnu pahnih in thim i selaw Bawipa hi zakhatnak men a kan hmunhma a co hnga maw ti ka ruat tawn. Bawipa ca zeidah kan tuah, zeitindah kan nun? Kan nunnak khuasak tintuknak sawh pei u le nau hna kan nun ko hi. Zahan zong tampi kan chim tian zong kan chim cang. Mah ti ning te kan kal ah cu lunau hna hmai le kan i mawi cawk te lai lo. A phunphun in kan thinlung a kuai te lai, kan nunnak si a vang te lai, zan ka chim bantuk khan kan ngor te lai, kan fem te lai. Nun hi zei san a tlai kan ti lai. Zing a chuah zan siseh ti kan duh lai, zan a chuah zing siseh ti kan duh lai. Bawipa hnu te zul ko si ti kha chim ka duhmi si. Kum zabu hlei sinak lio ah hin atu India ram pawng i Assam state ah khin American pawl nih thawngṭha an rak chim i cuka ram chung ummi Nokseng timi pa nih Bawipa Jesuh Khrih cu ka khamtu le ka Bawipa a si ti a rak cohlan. An khuami dihlak in Hi kan khua cu kan biaknak kongah kan i ṭhithruainak kongah ahohmanh mah nawl um khawh si lo, duhmi biak khawh si lo, cu bantuk a biami cu khua chungin ṭhawl thah an si lai ti kha nawl an chuah caah Nokseng cu an rak tlaih i an khuabawipa nih a fale pahnih a nupi he a ratter hna i an khua chung i miṭhawng pawl kha li le can tiang hruai cian a chiah hna i Nokseng cu bia a hal. Zapi hmaika bia hal. Nokseng, Jesuh Khrih ka zumh tiah na timi hi atu ah ka zum lo na ti ṭhan lo ahcun na fale pahnih hi thal in atu an kah hna lai, an thi lai. Nokseng nih a lehmi cu I have decided to follow Jesus, no turning back hla kan sakmi kha si. Jesuh zulh dingin biachahnak ka tuah cang caah hnulei ah ka kir kho lo. A bia bantuk cun kapu a ti hna i a fale pahnih cu le can tiang kah hna i an thi ruak an zawnh hna. A nupi an ratpi ṭhan. Kha warning kan pek na duh lo. Bia kaa khat tein Jesuh Khrih cu ka hlawt, ka zum lo tiah ti law na fale an luat hnga, an luat ti lo. Atu nan nupi Jesuh Khrih ka hlawt, Jesuh Khrih hnulei ka chit na ti lo sian na nupi kan kah ṭhan lai. Though none go with me, still I will follow Jesus. No turning back. Ahohmanh ka sinah kal hmanh hna hlah seh. Bawipa Jesuh Khrih cu ka zulh ṭhiamṭhiam ko lai. Kirnak lam um ti lo, biachahnak ka tuah cang. A nupi an kah ṭhan. A donghnak amah lawng tang cang. Nokseng a donghnak nangmah nunnak lawng si cang. Na nupi le fale kan kah cang hna. Nangmah nih ta Jesuh Khrih tu le Bawipa sin ti ṭheo ko lai maw, na zulh ko lai maw? Cu ahcun miṭhawng pawl nih an fei le an nam kha an i zam cia cang. A donghnak i a lehmi hna cu The cross before me, the wall behind me, no turning back. Vawlei thil nan timi vialte hna hi rumnak, nunnak, lawmhnak kan timi vialte hna kei cu kan hnu le khin ka chiah i the cross before me, before me Bawi Jesuh Khrih vailamtahnak tu ka hmai ka chiah cang caah Jesuh Khrih vailamtahnak nih cun zulh dingah ka ti caah ka ṭhial kho lo, no turning back ka ti. Amah zong cu lican tiang cun an kah i a thi. An nupa farual an ruak cu an vun put hna lio ah khuabawipa nih khua a ruat. Zei ruang ah dah a luancia kum thong hnih i a rak thi cangmi pa Jesuh timi pa nih hi pa nunnak chung hi tluk lawmmam hin ralṭhatnak a pek khawh hnga? Zei ruang ah dah thi ciam pa nih khan hi mi pa nunnak a uk khawh hnga, a sullam ko lai ti a ruat i mah Jesuh kong cu va au tuah hna kan khuami tein kan chim hna seh a ti i Jesuh Khrih kong an chimh hna tikah an khua ning pin khuabawipa he Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah an ti i cu nokseng i a chimmi bia pakhat te I have decided to follow Jesus, no turning back timi te cu Sadu Sandar Singh nih a duh tuk a lak i hla ah an phuah i vawleicung pumpuluk kan sak tawnmi I have decided to follow Jesus timi kha cu pa i a rak chimmi bia in a chuakmi a si. Bawipa Jesuh Khrih hi na daw taktak maw? Tuchun ah hin doidor tein kan sawm. Kan ti khawh rih lo zongah kei zong ti khawh kaa zuam ve. Vawlei cungah zei bantuk thil lian kan zong khi chuak ko seh law Jesuh caah a si lo ahcun, Jesuh duhnak a si lo ahcun Jesuh duhnak kaa thim ko lai, Jesuh ka dawt bik lai ti keimah zong ka thlacamnak le ka biachahnak a si. Love Jesus most. Bawi Jesuh Khrih daw bik. Vawleicung nunnak ca sawsawh nung hlah. Suingun chawva ca sawh nung hlah, innlo ca sawh nung hlah. Mi tampi an rak nung cang, zei ngaingai pe hna lo. Jesuh ca i nun lawnglawng hi nunchan ngeimi a si. Live for Jesus. Pathumnak, na nunnak hi nangmah ten mawng hlah. Na thinlung nangmah duhnak mawngter hlah, a donghnak na thi lai. Jesuh mawngter. Vailamtah Jesuh Khrih kha hmai ah chia, vawlei thil kha hnulei ah chia. Peter bantukin Bawipa nih a hmanmi na si ve lai. Kan dihlak ca Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh.